Debata, jongjong silang Kristus i, ndada hau masisumpuran, alai i ma alus ni ngolu dohot roha na marholi-holi. Disi do jumpang nami Tuhan i, asa so dapot manang holan sian hami, rap do Ibana dohot hami di hagaleon dohot pardamolan nami. Di tonga ni boban ekonomi na manotang ngolu ni angka keluarga, dohot masa depan na hira tartutup di nahen ni ombun na matal, silang ni Jesus i manungguli rohanta, nunga jumolo diboru Jesus dalan na ris, ndang dibagabagahon ngolu na so adong situhu, situhuhon. Alai dibagabagahon suru na rade Ibana, rap dohot hita mandosa. Tuhan, salibmi ma mangalehon gogo di hami, di ombas sinurjojor nami, telluk-telluk ala ni borat ni situhuhon nami. Di tonga ni parsalisian, pangiburuon, dohot roha dingin na jotjot mangisohot tu parsaoranta, mansai lambok do sian silang i dipinsang, alai tajou, asa tabunu roha dingin, asa patar mangula holong ni rohanta. Asi ma rohaM di hami Tuhan, sai jotjot hami holong ni rohaM. Ajari ma hami pasarethon roha nami, songon Ho na rade patupaon diri ni sahat roha nami. Di angka na marsahit, na mangkilala puntung songon tarbiang na marhuloan, manang dilehon dongan, tatap ma tanganna na hona labang i, lampas do dibuha i laho mangkaur jala pamalum angka hubang ni roha na so boi diida simalolongta. Hubangmi ale Jesus, i ma pamalum rohangku, hapunjungunmu di Golgata, i ma mangapuli ahu, na adong do Ho rap dohot ahu di hapunjunganku. Silang ni Kristus di jaman on, ndada tanda ni hataluan i, alai tanda hamonangan na sintong do i. Ndang mabiar be hami di godang ni parungkilon, ala di tonga ni parungkilon i, dipabisar Ho do hatiuron. Silangmi do gogo nami, dohot na pohon pangkirimon nami. Amen. Ale Tuhan Debata, Amanami na marhabangsa di atas ni saluhut, nunga patar huida hami holong ni roham na godang i. Tumodang do i sian holong ni roha ni ama-ama dohot ina-ina di anakkonna. Tung na so tartimbang do godang dohot arga ni silehon-lehonmu di hami. Ai anakmu na sasada i disuru Ho gabe jolma, manaon pardamolan, pinsan-pinsan dohot pansakpansак, gabe tarpajak ibana jala tu hamatean mongkop hami. Mauliate ma rohanami ala naung sae utangnami jala malua hami sian dosa, sian hamatean dohot sian gomgoman ni sibolis. Ala ni i pujionnami ma goarmu na badia i. Ala naung dipatupa anakmu pardomuan pardengganannami tu Ho. Ale Tuhan Jesus, Birubiru ni Debata, na mamosat dosanami dohot dosa ni hajolmaon. Mauliate ma rohanami tu Ho jala pujionnami ma Ho ro di saleleng ni lelengna. Sai tatap ma huria na tinongkopmu jala na pinapumi. Sai pahompum dohot sangkap-sangkap na roa na di bagasan hami. Asa unang marlindang hami mandapothon aha ma na di banua ginjang i. Hupasahat hami ma dirinami tu Ho, jala hulehon hami rohanami bahen ingananmu. Ala naung pinongkop Ho hami, di Ho ma hami jala Ho di hami. Sai unang loas hami sirang sian Ho. Dongani ma hami jala saor ma Ho tu hami. Sai patogu ma haporseaonnami tu Ho. Asa hot langkanami ro di ujung ni hamatean. Sai ramoti ma angka ruasmu na mamarentahon holong ni roham dohot dalan naung pinatupam i. Antong manang mangolu manang mate pe hami, Ho do Tuhannami dohot Rajanami. Sai asi ma roham, ingot ma hami di hasangaponmi, jala boan hami tu hasonangan na di lambung ni Debata. Amen. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarmu, sai ro ma harajaonmu, sai saut ma lomo ni roham di banua tonga on songon na di banua ginjang. Sadari on hangoluan siapari, sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan, palua ma hami sian Dipasupasu jala diramoti Tuhan Debata ma hita. Disondangkon Tuhan Debata ma bohina tu hita jala asi ma rohana mida hita. Dinompakhon Tuhan Debata ma bohina tu hita jala dipasolhot ma damena tu tondinta be. Nunga marujung. Aha do na marujung? Nunga marujung angka ulaon dohot pararaoanna i. Nunga marujung nang silangna i. Nunga marujung sitaononna i. Andorang so dipautut dope simarjungna i. Nunga mulai mandele mata ni ari marsinondang, gabe mangkolon ma sandok na lomot. Ndang tarpaida-ida mata ni ari i be tu hangki na sai datung i. Songon na maila mata ni ari i marnida bohi ni na sai marsinondang na sai laho. Disongga sinondang ni asi ni roha ni Jesus i do sinondang ni mata ni ari i. Ujungna gabe paholong mata ni ari i ma i. Molo adong sian hamu ale jolma manisia parhapistaran portibi. Gabe songon na alang so tarida nama Tuhanta i di sian i. Ale martangiang i, boasa so mangkidop be ho? Tagamon, naung ditatap ho do na so mangkidop be simalolong ni Tuhanta i. Nunga mamereng Maria. Disi ma dipagogo, dipangian Jesus soarana mandok, nunga marujung. Jadi pos ma hosana. Jongjong ma hita. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarmu, sai ro ma harajaonmu, sai saut ma lomo ni roham di banua tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siapari. Sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa. Unang hami togihon tu pangunjunan, palua ma hami sian pangago. Ai Ho do nampuna harajaon dohot hagogoon ro di hasangapon saleleng ni lelengna. Amin. Asi ni roha ni Tuhan Jesus Kristus dohot holong ni roha ni Debata Ama dohot parsaoran ni Tondi Porbadia ma na mandongani hita saluhutna.